Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sedulur, para penonton, ini cara krimping kabel LAN RJ45. Silahkan ditonton dan disimak video ini. Baiklah, yang dibutuhkan untuk krimping kabel LAN RJ45 ini alatnya, diamati, tang krimping seperti ini tang krimping. Nah, yang ini tester kabel, ini untuk tester kabel tersambung dengan baik atau tidak, atau error. Ini bisa ditester pakai alat seperti ini bentuknya. Ini tester kabel. Yang ini kabel LAN RJ45. Ini kabelnya. Ini kabelnya itu untuk outdoor nih, hitam kabelnya. Sudah bagus ini. Oke, ini bisa diamati, ditonton. Ini konektornya, konektor RJ45 seperti ini. Ini bisa diamati seperti ini konektornya. Baiklah, mari semuanya untuk melihat, menonton cara krimping kabel LAN RJ45 ini. Ini belum terpasang konektornya. Nah, ini akan saya krimping. Ini bisa diamati dua-duanya ini. Nah, ini pakai tang krimping. Kira-kira diberi jarak ya nanti. Nah, ini untuk mengelupas ini. Nah, lubang ini untuk mengelupas kabel yang bagian luar seperti ini. Nah, cara kerjanya seperti ini. Nah, diberi ukuran sekitar itu satu jempolan itu ya. Nah, kita putar, taruh di ini untuk mengelupas kulit kabelnya. Nah, setelah diputar tinggal dicabut seperti ini, mudah kan? Ini diamati. Kemudian ada plastik, kita buang plastiknya pelan-pelan, tidak usah tergesa-gesa. Ini plastiknya. Nah, kita rapikan, ada kawatnya itu. Kita rapikan seperti ada benang, ada plastik. Nah, kita amati kabelnya. Silahkan diamati kabelnya. Ini kabelnya, ini yang kabel kecil adalah 8. Itu 2, 3, 4 itu bisa dilihat. Jadi 4 kali 2 karena itu 22. Nah, ini kita pisahkan jumlahnya 8 ya. Nah, sebelum kita pisahkan 4. Nah, ini ada beberapa warna. Ini putih oranye. Putih oranye. Nah, ada bukan putih keseluruhan, putih oranye. Yang kedua oranye. Jangan lupa bahwa kabelnya itu 8, cuman pada waktu dikelupas itu 4 kali 2 karena agak dibundel-bundelkan itu. Nah, ini terus kita pisahkan warna putih hijau. Jadi putih ada stripnya hijau.
tiga itu yang kita pisah-pisahkan. Kemudian biru. Nah, ini kabel warna biru. Nah, ini biru. Kita pisahkan. Kemudian putih biru. Nah, itu putih biru. Kita pisahkan lagi. Jadi maksudnya itu putih ada stripnya biru, bukan putih keseluruhan ya. Terus biru keseluruhan. Jadi putih biru. Setelah itu hijau. Kita pisah-pisahkan, kita rapikan. Ini kita bisa melihat putih oranye, terus oranye, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat sama coklat. Ya. Kita luruskan. Ini dipisah-pisah dulu, terus kemudian kita luruskan. Dengan sabar, tidak usah tergesa-gesa, kita luruskan biar rapi, biar koneksinya bagus. Kita luruskan pelan-pelan dengan sabar agar lurus. Nah, ini jumlahnya 8. Nah, lurus. Pelan-pelan saja kita luruskan. Nah, jumlahnya 8. Sebelum kita pisah-pisahkan itu 4, tapi dua-dua dibundelkan. Kalau dijumlah ya 8 setelah dipisah-pisahkan. Kemudian kita rapikan dengan memotong ujungnya biar rapi. Kita potong ujungnya dengan tang kerimping ini. Hati-hati kita potong. Nah, biar rapi, rajin. Nah, ini bentuknya seperti ini. Kemudian dimasukkan ke konektornya ini. Jangan sampai kebalik seperti ini masukkannya. Iya, kita masukkan. Nah, kemudian kita jepit dengan tang kerimping ini. Ini tang khusus. Kita jepit, klik. Nah, ini jadi seperti ini ya. Harus urut ya tadi. Warna kabelnya ini sudah jadi yang pertama. Nah, kita lanjut yang kedua. Nah, ini yang kedua. Nah, tadi kan yang pertama sudah jadi kerimpingnya ini. Kemudian yang kedua sama seperti tadi yang pertama, kita kelupas dulu. Diberi jarak seperti ini jaraknya. Nah, kita kelupas pakai tang khusus ini. Nah, kita putar, kemudian kita cabut. Nah, bisa terkelupas mudah. Ada plastiknya, kita kelupas juga. Nah, hati-hati, sabar. Nah,
Kemudian kita rapikan plastiknya, kita rapikan. Nah, seperti ini, bisa diamati videonya. Nah, ini jumlah kabelnya seperti tadi biasa. Nah, dua-dua. Nah, ini dua-dua dibundel-bundelkan itu. Jadi jumlahnya 8. Oh, 2, 3, 4 cuman dibundel-bundelkan, dijumlah menjadi 8. Jadi 4 kali 2 8. Nah, ini kan masih dibundel-bundelkan ini kabelnya kecil-kecil. Nah, diamati. Sekarang dipisah-pisahkan agar menjadi 8. Nah, ini warna putih oranye. Nah, itu ada putih, stripnya oranye pokoknya itu. Yang kedua oranye. Kita pisahkan lagi. Yang ketiga putih hijau. Di putih ada stripnya hijau, bisa diamati. Nah, langsung dipraktekkan bisa. Setelah itu pisahkan warna biru. Terus urut ini. Nah, itu masih dibundel-bundelkan gitu ya. Masih dililitkan seperti itu. Nah, kita pisahkan warna biru. Nah, itu sudah. Nah, biru. Kemudian putih biru. Nah, kita pisahkan, kita urutkan. Nah, kemudian warna hijau, itu hijau. Nah, kemudian putih coklat. Nah, itu putih coklat, warna putih ada stripnya coklat, kemudian terakhir coklat. Nah, bisa diamati, harus urut. Itu putih oranye. Nah, putih oranye, terus oranye, terus putih hijau, terus biru, terus putih biru, terus hijau, putih coklat, terus coklat. Nah, 8 jumlahnya. Nah, kita rapikan dulu agar lurus, tidak usah tergesa-gesa, kita luruskan dulu. Nah, hati-hati jangan sampai putus kabelnya. Kita luruskan agar koneksinya lancar, bagus. Nah, seperti ini kita luruskan. Nah, luruskan, tertata rapi, lurus. Nah, ini jumlahnya harus 8 secara urut yang sudah saya jelaskan tadi. Nah, lurus, rapi. Nah, ini seperti ini. Kemudian kalau sudah rapi lurus, bisa diamati seperti ini. Jumlahnya 8. Sabar, kemudian kita rapikan yang ujung. Kita potong pakai tang ini, khusus tangnya. Hati-hati biar rapi, lurus. Nah, kemudian kalau sudah lurus seperti ini, ambil konektor. Nah, ini konektornya kita pasang, jangan sampai kebalik pasangnya. Dilihat, diamati seperti ini pasangnya. Nah, kuningnya seperti ini, ada kuningnya itu. Nah, kemudian kita jepit dengan tang krimping. Kita jepit, jangan sampai kebalik. Nah, ya, klik. Nah, ini hasilnya. Nah, dua-duanya sudah jadi. Sekarang kita tes pakai alat tester. Nah, ini diamati lubangnya potnya ini. Nah, satu ditaruh di situ. Nah,
yang satu ditaruh di sebelahnya seperti ini, diamati, bisa dipraktekkan juga. Pelan-pelan saja, kemudian kita on kan, lihat. Nah, kalau lampunya seperti ini, maka ini normal, lancar, bagus, koneksinya seperti ini. Lampunya itu, nah ya, ini berkedip dua-duanya, sip, bagus, dan berhasil, bagus. Ini lampunya berjalan normal, lampunya ini di tester pakai alat tester khusus ini. Terima kasih sudah menonton. Jika ada kesalahan dan kekeliruan, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.